book 2, nou a kapab fer en konmansman lo book 3, e apre, avan nou break, nou ava regarde si nou pou pran, parey mon pe dir, 1 erdtan dan nou lunch time, pour nou retournen pour kapab sey kouver otan. Madanm Clerk in sirkil en pe lenformasyon with regards to pa zeometrik. Me mon'n sey convert, mon'n sey print, mon pa kapab. Me nou pou sey regarde si IT pou kapab ed nou. Me selman mon krwar tou manm in ganny en pti pe sa bann lenformasyon. OK, mon krwar son format ki'n ganny anvoye ki pe anpes nou. Ou pa kapab ni kopi, ou pa kapab ni print nanryen. Nou ava regarde, IT pe sey sort out. Me selman mon krwar tou manm in ganny en kopi, non? I OK. All right. Bon, ale, nou ava kontinyen avek nou sesyon. Mon ava donn laparol Onorab Loizeau. Mersi, Mr Chair. Bonzour tou dimoun, ek tou dimoun a lekout. Mr Chair, mon anvi, mon annan trwa pti leklersisman ki mon ti a kontan gannyen konsernan later Zeritier. Vi ki en legzanp, i annan en later Zeritier ki annan de zeritye lo la. E lo sa de zeritye, nou annan zeritye Aglae e Andre, e en fiy dan lafanmir Andre, li in reste ek son papa lo sa later Zeritier, tou son lavi in fer bann zanfan, e li sa fiy in marye, meton, avek en msye Loizeau, par egzanp. I arive ki en dimoun i vini, i trouve ki sa later pour li, e zafer i al ankour. An ariv ankour, sa dimoun i perdi. E vi ki sa madanm ki'n reste ek son papa tou son lavi la, li ki'n al reprezante ankour. Alors lakour i met li konman egzekiter or titer. I arive ki sa madanm i mor. Eski son bann zanfan, ki arive? Eski son bann zanfan ki vin titer ouswa ki bezwen al ankour? Sa en pti leklersisman ki mon anvi gannyen. E apre, vi ki sa fanmir zot, zot in reste lo sa later tou zot lavi e zot anvi konstri. Mon anvi konnen ki bann posibilite arpante pour tir kare pour zot kapab konstri, sa en dezyenm konsern. Konmsi sa fanmir piti, sa madanm ki'n mor, piti egzekiter, i anvi konstri lo sa bout kot zot granpapa ti reste, e zot anvi tir kare, pour ganny loan konmela ou bezwen annan lavant ek labank. Ki posibilite pour zot kapab tir en kare, arpante, pour ganny zot kare, pour zot kapab fer sa devlopman? E mon trwazyenm kestyon, leklersisman ki mon anvi gannyen, vi ki i annan de zeritye lo sa later, lekel ant sa de zeritye ki annan priyorite lo sa later? Se en pti leklersisman mon anvi gannyen. Premye bout. Wi. I annan de zeritye lo sa later. I annan zeritye Aglae, Andre, Hoareau, meton. Me en fiy dan lafanmir Hoareau, li ki'n reste la lo sa later tou son lavi. In fer zanfan, in marye. I arive ki en lot dimoun i vini dir sa later pour li, zafer i al ankour, sa dimoun i perdi. Aprezan zot met sa madanm konman zeritye, konman titer or egzekiter. Apre sa madanm i mor, ki arive konmsi dan sirkonstans, lekel ki vin egzekiter later, si son zanfan ouswa si refer? Onorab Basil Hoareau, ou le pran sa? Yes. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, premyerman, sa madanm, li ki egzekiter, letan i mor, egzekiter, napa okenn son bann zeritye ki kapab vin egzekiter akoz sa egzekiter in mor. So, letan egzekiter in mor, sa drwa in fini, ou bezwen prezan apwent en nouvo egzekiter ki pou reprezant sa estate ki sa madanm ti pou reprezante. Me selman ou konnen, sa i vin en issue sa. E i lev en lot pwen ki petet Onorab Loizeau pa'n raise direkteman, me i vin en pwen. Ou konnen Sesel, nou annan sa tandans nou krwar egzekiter i pour lavi. Egzekiter pa sipoze la pour lavi. E ou annan bann sitiasyon kot nou war egzekiter in ganny apwente pour 5 an, 10 an. Ou pa sipoze annan egzekiter pour sa ta letan. Egzekiter i devret ganny apwente e i vini, i desarz en responsabilite, i fini, i ale. E ki i devret fer egzekiter, li konman i ganny apwente, son responsabilite fer en lenvanter, gete ki asset e ki liability i annan dan sa estate. Si i annan bann asset ki i servi pour li pey sa liability, i peye. E prezan remainder i bezwen distribute. E letan i distribye, i distribye de fason egal. Annefe, i annan en issue lo la, mon pa konnen si evantyelman i en pwen ki nou pou bezwen regete e readrese expressly. Akoz mwan, mon pwennvi personnel, se ki egzekiter i zis distribye. I zis distribye. Si i annan senk bout later, e i annan de zeritye, dan toulede senk bout later, i fer sa bann zeritye antre. Me Lakour Dapel in donn en zizman, dan en case ki mon ti involve, kot in dir non, egzekiter, son pouvwar pour distribye, pa vedir zis met sa bann zeritye dan sa bann later, me i kapab deside dir mon donn X de bout later, mon donn Y trwa bout later, si sa de bout later ki X in gannyen i pli valer, so pour donn en pe ekitabilite. So, i kapab pa donn serten bout later en zeritye, me as long as ki son distribisyon i ekitab, i ok. Ki mwan mon pa share sa view, mon pa krwar pour dir egzekiter i kapab fer sa, mon krwar sa en mistake ki Court of Appeal in fer. Pa akoz mon ti perdi sa case, me mon krwar zot ti get it wrong. Zot ti get it wrong. E, me sa en keksoz ki nou bezwen gete, letan nou gete egzekiter, eski nou pou anvi petet dir expressly pour dir egzekiter ou kapab asize ou menm, fer en distribisyon ekitab, ouswa nou dir ek li gete, ou distribisyon se ki dan sa propriyete ki sa dimoun i annan, met tou zeritye dapre zot share ki zot devret gannyen. Sa en keksoz nou devret gete. E ler zot vin co-owners. Egzakteman, vin co-owners dan tou propriyete. Wi. E mwan, mon krwar se sa ki egzekiter i devret kapab fer, unless ki lalwa i ganny amande, e sa, mon krwar prezaman, lalwa, se ki senpleman li pour distribye, me selman i pa pour allocate, dir, mon a donn ou en pe, lot en pe. So, an relasyon ek, pour retourn lo sa size egzekiter, sa madanm, parey nou'n dir, pa devret reste la pour lavi, devret distribye, letan i fini distribye, son rol in fini. E si i annan, prezan i annan co-ownership, then fidisyer i a ganny apwente par sa bann co-owners. Se en lot zafer. Be, an relasyon avek, parey mon'n dir, sa madanm letan in mor, napa egzekiter i bezwen reganny apwente. An relasyon avek drwa sa bann zeritye lo sa later, wi, si sa bann zeritye i anvi tir zot share, zot bezwen anmenn en aplikasyon anba lalwa, pour fer partisyon sa later. Pour ki zot bout, zot kapab extract zot bout, e sa i a vin pour zot, lakour i ava donn zot. Sa ou fer li by work petition devan lakour. Ou'n demann mwan dernyen kestyon, se ki lekel ant sa bann zeritye ki annan plis pouvwar? Napa enn ki annan plis pouvwar. Sakenn i annan son drwa dapre son bout ki son drwa ki in erite ladan. Me selman napa personn ki annan plis pouvwar ki kanmarad. As long ki zot zeritye e zot annan zot drwa, parey zot right of inheritance i ete dan sa later. Ok. Mersi, mersi Onorab Hoareau. Vi ki sa later i en sel later li, i pa ni divize par kare li. I en sel later, selman nou tou dimoun i reste lo la. I annan sa lafanmir ki reste anba, e pli o, i annan bann lot. I annan sa bann konfizyon lo bann morso en pe pli ba, lekel ki pou pran. Non, me se sa, letan ou, sa enn parmi sa bann zeritye, sa bann co-owners. Premyerman, en keksoz ki enportan, avan ki zot kapab anmenn sa case devan lakour pour fer partition, zot bezwen al fer sir ki zot ganny antre konman co-owners prezan. Savedir, par egzanp, si sa later i anba Land Registration Act, zot pou bezwen, zot kapab fer en affidavit on transmission by death, pour zot ganny anrezistre konman co-owners. Apre la, zot a pran step pour zot fer subdivision. Ouswa, si i annan egzekiter, egzekiter li fer sa, parey mon'n dir, dan son distribisyon, i devret fer sir tou co-owners i ganny, tou bann zeritye i antre konman co-owners sa later. Apre la, zot pran zot bann step pour zot fer sa partition. E once, e lakour ki pou fer partition. Si lakour i annan diferan fason ki i fer partition li. I kapab dir ek ou, si i ekitab, zot drwa i ekitab, i fer drawing of lots. I dir ou gannyen. Me si i pa ekitab, i annan enn ki annan pli gran bout. Then i pou dir avek sa appraiser, zeneralman sa land surveyor ki pe al fer sa subdivision, i pou dir ek li gete, sa partition, ou allocate. Allocate, depandan lo sa ki ou krwar, sirtou si i pa ekitab, si enn annan 80%, lot i annan 20%, i pou dir ou, ou fer ou partition e ou allocate, e prezan Lakour, li si i war sa i fer, i give effect to sa report ki'n ganny fer par sa appraisal la. Mersi, Onorab Hoareau. Onorab Adelaide. Mersi, Mr Chair. Bonzour ankor enn kou. Mon annan de pti pwen, trwa pti pwen. En leklersisman lo sa drwa de siperfisi. Nou pe koz lo ogmant nivo lavi. E yer mon ti tande ki ou pa kapab renovasyon lo ou lakaz. Eski anba sa Civil Code la, petet sa bann dimoun, akoz nou pe koz fer lavi monte, nou pe amelyor nou kondisyon viv, eski petet i annan keksoz kapab kouver sa? Mon dezyenm pti pwen se drwa de siperfisi. Konbyen valer ou kapab mete lo sa? Parey, si mon ganny en bout, mon drwa de siperfisi, eski mon kapab met en lotel lo la ki petet kapab anbaras sa lot dimoun pli tar? Trwazyenm, non, non, parey gouvernman, ler i donn ou en bout later, parey i pe vann ou en bout later. Ok, out of desperation, in vann ou en bout later li. Ou'n al gete, ou dir ou dakor, be selman ler ou mont lo la, ou gete zis ros, ou pa kapab fer preski nanryen. Eski i annan petet en landrwa ladan ki petet sa dimoun i kapab rerann sa later, pour li kapab ganny rann en lot? E mon dernyen pti bout, se ki later zeritye. Petet i annan 10 nou later zeritye, e i annan de ki well off li. Nou'n arive, mon mizer, mon byen bezwen bout later. Me selman sa de li pa le sinyen, ouswa avek mon ganny problenm avek mon lot zeritye, i pa le sinyen, i pe servi mwan. Eski dan sa Civil Code, petet pou annan en bout dan lalwa ki pou kapab permet kanmenm zis mwan ki mon drwa zeritye, ki mon kapab ganny mon bout later? Mersi. Mersi, Onorab Adelaide. Ok, Onorab Basil Hoareau. Wi, premyerman, an relasyon avek sa drwa de siperfisi, se lagreman parti ki pou deside kwa ki ou kapab build. Si later i ase gran, sa dimoun in donn ou en drwa, i dir ou kapab build en lotel, ou kapab build. Se, basically, se volonte sa de parti ki pou deside kwa ki kapab konstri an relasyon ek sa drwa de siperfisi. Ou'n demann, akoz yer mon rapel vre Attorney General ti fer sorti sa pwen pour dir ou drwa de siperfisi, ou kapab perdi akoz i sipoze, pour le moman, reste ziska ler sa batiman i tonbe. E i ti dir pour dir, si ou enterfer, ou anpes sa batiman tonbe, ou perdi sa drwa. E mon ti war Onorab Georges, letan i ti pe dir sa, i sakouy latet konmsi dezagree. Mwan, mon tant pour agree ek AG lo la, pour dir lalwa ki mannyer i ete konmela, ou annan de kalite drwa de siperfisi. Ou kapab annan de kalite. Well, aktyelman, wi, i annan de kalite, ou annan enn ki i kapab annan en duration spesifik, konmela, ouswa ou annan bann ki perpetyel. Kapab annan perpetyel. Dan sirkonstans ki Lakour i realize, i rekonnet pour dir en drwa de siperfisi perpetyel, savedir i reste e an zenerasyon an zenerasyon i kapab pase. Me eksepsyon i la. Zeneralman, ou kapab fer li for a duration. E drwa de siperfisi, such pour dir, letan sa batiman i tonbe, sa drwa i fini. Savedir, menm si in donn ou, i dir ek ou koumsa pour dir, pa'n met number of years, par egzanp, konmela, me ou sipoze, si i pa perpetyel, then letan batiman i tonbe, i fini. E si ou enterfer ek sa batiman, par egzanp, se ki son bann structures, si ou sanz laport, non, me selman si ou enterfer ek son structures pour anpes li tonbe, ou pe repare, then ou pou perdi sa drwa. Ou perdi sa drwa. Me la, sa ki pe ganny propoze la, nou pe ganny propoze, se nou pe dir pandan en, ou pou bezwen set en duration. Nou pe dir ou bezwen set en time limit pour konbyen letan sa drwa de siperfisi pou ete. E i paret sa proposal ki pou ganny fer, se ki as long ki ou within ou letan, ou pou kapab enterfer, anpes li tonbe. Menm i annan provizyon ladan ki pe ganny propoze pour dir, si i ganny andomaze par dife, par egzanp, sa lakaz i ganny brile, ou pou annan drwa rebuild. As long as i within sa letan ki ou annan sa drwa. Sa pe ganny propoze. Apre ou demann, ou dernyen kestyon an relasyon avek propriyete kote i annan co-ownership, kote enn pa pe aksepte pour fer partitioning. Parey mon'n dir avek, mon ti dir an relasyon ek kestyon Onorab Loizeau, ou kapab konman en co-owner anmenn en case devan Lakour, anba Immovable Property Judicial Sales Act, e demann pour fer partisyon sa propriyete pour nou pou extract sa bout ki pour ou. OK. E dan sa ka lakour, ki lakour i fer, i draw lot, ki bout ki ou gannyen? Non, parey mon'n dir, zeneralman lakour pou fer, i pou allot by drawing of lots. Me selman si i annan inequality, then la ki i demann sa appraiser pour dir, be gete, in your report, fer en proposal. Voilà. OK. Mersi. Zis mon dernyen pti kestyon pa'n reponn. Zisteman, parey mon vin, taler ti nonm eleksyon, petet i pa relye, me selman i en pe relye. Ki arive, sa dimoun i ti pe rod en bout later li. En? In ganny son sans, in ganny en bout later, me selman gouvernman in dir li pour dir, this is the only chance, akoz si ou pa aksepte sa, ou pou retourn lo dernyen, pa konbyen la, pa ganny ankor later. So li, out of desperation, in pran sa bout, in war sa bout pour dir annan ta zerb lo la, in pran, me selman ler i pou ale pour devlope, i pa trouve later, i trouv zis ros. E prezan it's out of desperation. So, eski gouvernman i kapab repran sa bout later avek li, ouswa dan ladan, i annan en bout lalwa ki kapab servi pour fer gouvernman repran bout later, donn li en lot ki kapab devlope? Bon, si i ti konnen kwa ki i pe aste, i pa'n aste kabri dan sak. Si i konnen, si i ti konnen in al get sa bout later, gouvernman in dir li ki kote bout later i ete, in war, then i pou bezwen aksepte sa bout later. Sel fason ki i pou kapab anmennen, se i dir, koman mon'n antre dan sa kontra by mistake, mon ti krwar i sa bout, mon'n war parcel number, mon'n ganny dir pour dir sa parcel number i ek sa bout ki laba, sa ler i pa sa bout. Then i kapab demande pour rescind sa kontra, akoz i dir in antre dan kontra by mistake ouswa by fraud. Me si i ti konnen kwa ki i pe aste, then i pa pou kapab. Mon mazinen petet si gouvernman i realize pour dir sa later pa kapab ganny devlope, petet gouvernman, in good faith, i a renegosye, i a dir li a donn li en lot bout. Mersi, Onorab Basil Hoareau. Onorab Georges. Mersi, Mister Chair. Mon pran laparol pour fer en pti komanter lo drwa de siperfisi, akoz sa drwa li menm i enn ki nou konman en Lasanble nou pou bezwen fer en desizyon policy. Eski sa drwa nou pou limit li dan son letan, parey i pe ganny propoze, oubyen eski i pou en drwa ki pa pou annan limit, amwens ki sa de dimoun i met en limit, i tonm dakor lo en limit. Alor, se sa desizyon ki nou bezwen pran. E dan sa konteks, zis pour ed nou dan sa refleksyon, Lonorab Hoareau ek Lonorab Attorney General yer, zot ti annan rezon ler zot dir ki zirispridans, pandan bokou letan, ti dir ki en drwa de siperfisi i aret ler sa lakaz, sa konstriksyon, i bezwen ganny renouvle oubyen repare. Donk, e sa ti dir ki ou ti kapab reste dan en lakaz, me ler i vin a en moman kot ou bezwen refer li, sa drwa de siperfisi i arete. E sa nou war dan bokou zizman, sirtou bann zizman Ziz Sauzier lo bokou, bokou lannen. E i annan en rezon, i annan plizyer rezon. Enn se ki ti annan en refi pour dir ki en drwa de siperfisi perpetyel, ou kapab reste la zenerasyon an zenerasyon. Mon krwar sa ti en premye lobstak. E dezyenm lobstak ti konstriksyon lakaz. Akoz bann lakaz isi Sesel, prensipalman, sa bann lepok, ti bann lakaz an tol oubyen bann lakaz an bwa ki ti bezwen ganny renove. Me ler ou fer en lakaz an blok konmela, 40, 50 an, sa lakaz an blok i kapab reste san ki i bezwen en gro reparasyon. E donk, sitiasyon in sanz en pe. E se dan sa konteks ki nou bezwen regarde ki nou pou fer. Akoz Lafrans, dan bann zirispridans resan, zot in dir ki en drwa de siperfisi i en drwa perpetyel. Ou kapab pas li avek ou zenerasyon, ou kapab pas li avek ou zeritye, zeritye an zeritye, e ou kapab menm vann li. Mon kapab vann mon drwa de siperfisi. Mwan, mon'n ganny permisyon avek mon papa pour fer lakaz lo son later. Mon fer mon lakaz lo son later. Apre, mon kapab vann mon drwa de siperfisi avek Lonorab Churchill Gill. E li, prezan, i vin reste la, e i pas sa an zenerasyon an zenerasyon avek son bann zanfan. Dan sa propozisyon, sa ki nou'n fer, nou'n dir i en drwa personnel. I zis pour sa dimoun ki'n ganny sa drwa. E donk, li, i ava pas avek son bann zeritye, me i pa kapab transmet li. Alor, nou annan sa bann plizyer posibilite ki nou, konman en Lasanble, ler nou ariv pour debat lo la, e profeser pe pran tou sa bann desizyon, nou bezwen come down one side or another. Mersi. Thank you, Onorab Georges. Onorab Henrie. Thank you, Mr. Chair. Good morning, everyone. I have two points that I want some clarification on. On 545.1, it speaks of public interest. Public interest. And we also see the mention of public interest in 538.3. Access to the domaine public is in the public interest. Now, I have an issue with public interest because I don't know whether it should be defined, just like we see a definition for domaine public, which is in 538. Why I have an issue is because of our political history, I believe that the question of public interest has been abused in the past. It's too vague, and it's okay for a government to come and take somebody's land and then say it's in public interest, even when it's not. I don't think that convenience or necessity is enough as a definition for public interest. I want something more concrete in a frame that will ensure that nobody overstep that frame. That's the first point I want to make. Secondly, in 552, 552(2), 1 and 2, it says, "Ownership of the soil carries with it the ownership of what is above and what is below it." And then in the second paragraph, it says that subject to exception in Articles 637 to 710. And I've gone through it, gone through it, and I don't see the exemption because I'm thinking of two plants, basically. Say coco de mer. Somebody who has coco de mer plants on their land, now the Ministry of Environment would come and count it. But can I eat my coco de mer when I want? Is it mine? Or it says, in 2, the owner may on the land plant any plants and build any structures. Can I grow marijuana on my land? So the exemption is where in 637 to 710. So I'm looking for this exemption and I want some clarification on it. E finalman, Mr Speaker, si mon zis kapab demann en pti kestyon la par en constituent ki anvi konnen. En dimoun ki aste en kare later dan later zeritye, i aste en kare later dan later zeritye, eski i kapab konstri, par egzanp, en miray ki blok akse semen lezot zeritye, ouswa menm desot son taso? Mersi. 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 Yeah, your first part with regards to the public interest. The question was raised this morning by Honourable John Hoareau, and it was more or less addressed, but you've asked for a definition. The Constitution permits the right to own and enjoy property and all that, 26, Article 26. 26(2) also brings in public interest. But again, you've got a point where definition may be of public interest. Any one of the two lawyers? Honourable Hoareau? For the benefit of the public following our proceedings, I will answer that in Creole. Creole. Okay? Ok, Onorab Henrie, public interest, i vre ki dan lepase, petet sa term public interest ki nou trouve dan Konstitisyon an term en derogasyon a Lartik 26(1), right to property, in ganny abize. Vre sa. Me avek bann zirispridans ki'n devlope, avek bann kes konstitisyonnel ki'n ganny anmennen, e sirtou bann desizyon ase resan, sa term public interest, mon krwar, in ganny reekilibre, fer sir pour dir i annan fairness, pour dir pa zis kot enn, kot zis, nou, tou keksoz i tonm dan public interest. Mon dakor pour dir i annan sa danze, me parey mon'n dir, avek bann nouvo zizman ki'n ganny vini par Lakour Konstitisyonnel, Lakour Dapel, nou pe konpran prezan what is public interest. E mon krwar letan ki nou pe koz public interest isi la, i pou unfair. Aktyelman, mon kapab menm dir pour dir i riske menm ganny trouve kont Konstitisyon si nou al define sa term public interest dan Civil Code, olye ki nou, e Konstitisyon li pa define. Savedir nou riske pe al restrikte dan en subordinate legislation, en term ki Konstitisyon li in servi e pa'n define. E i riske kree en danze. E mon krwar pour dir nou bezwen, akoz sa term public interest li, i en term obzektif. Ou bezwen get sa sitiasyon spesifik. E i riske annan en sitiasyon kot si nou al deklar, se define public interest ki nou pa pe mazinen la. Ki demen vin devan lakour e lakour li dir, ekout, sa mon krwar i public interest. Me selman, menm si nou ti pou define li la, i pa pou mal lanmen lakour an relasyon ek son lenterpretasyon Konstitisyon. Akoz li lakour pou dir, ekout, sa i the supreme law, e li pa'n define what is public interest. So, as long as ki nou, nou kapab vwar de fason judiciously, nou konsider sa sitiasyon dan public interest, then we can justify it anba Konstitisyon. So, mon pa krwar nou devret pe define li. An relasyon avek ou kestyon, an relasyon 5(5)(2), sub-article 2, sa bann leksepsyon ki ganny refer avek, ki during articles 637 to 710, i basically kot bann easement, kot bann right of way ganny kree, to basically pe dir, ou gete, ou kapab enjoy ou propriyete, me selman i annan drwa ki kapab ganny kree lo later, swa i akoz easement i created by law, i dir ou swa i bann pozisyon arising from the position of the land, parey nou ti pe dir, later anba i bezwen resevwar delo sorti anler, ouswa i ganny kree par lentansyon sa bann parti, bann property owners. So, once ou'n deside kree en easement, donn en right of way ou vwazen, ou pou bezwen respekte sa. Ou pa pou kapab dir, mon pou al plante, mon pou al plante pye dibwa prezan, akoz lartik 5(5)(2) i dir ek mwan mon kapab plante, lartik 5(5)(2) prezan i dir ek ou, it's subject pour sa bann easement ki ganny kree par servitude. So, ou bezwen respekte sa. Sa ki pe fer, pe met li kler pour dir, malgre ou annan tou drwa, me ou drwa i subject to sa bann easement ki kapab ganny kree par lalwa, par position of the land, or par volonte sa bann parti. Apre ou'n koz lo si en co-owner, ouswa en zeritye, ki'n ganny en bout later, si i kapab fer miray lo later lot personn. Definitivman non. E si in fer sa lo son later, apre in extend lo lot later, i vin en encroachment ki lartik 506, 556 of the proposed code pou adrese, nou pou koz lo la pli tar. Mersi, Onorab Hoareau. Onorab Philippe Arissol. Mersi, Mister Chair. Mon kestyon i an relasyon avek en propriyete pour en zeritye. Zot bor lanmer, e i annan bann dimoun ki par deryer ki bezwen right of way. E bann zeritye, bann dimoun dan zeritye, dizon i annan senk, enn, zis enn ki refize pour siny sa dokiman pour kapab donn right of way bann dimoun ki par deryer. Sa i enn. Apre, pour lo lartik 671, parey nou dir, i annan sa, en propriyeter, i annan, dizon, 671, dizon en propriyeter i annan en pye koko kot li, e si sa koko i tonm kot son vwazen, mannyer pye i ete, e sa koko otomatikman i vin pour sa vwazen. Me si par koensidans, sa koko i tap sa vwazen, ki arive dan sitiasyon koumsa? Se kestyon legzamen la. OK, Onorab Basil Hoareau. Annefe, ou premye senaryo, i en keksoz toultan mon'n war li, i ase enteresan. Ou konnen, dan en sitiasyon koumsa, ou annan co-ownership, e ou pe dir pour dir, enn sa bann dimoun, i pa le sinyen. Probableman, i fidisyer, eski i annan fidisyer ki'n ganny apwente? Akoz si napa, premye keksoz ki bezwen ganny fer ek sa bout later, se i bezwen en fidisyer. Prezaman, i bezwen en fidisyer ki ganny apwente. Once sa fidisyer i ganny apwente, then sa dimoun ki pe rod sa right of way, i pou bezwen fer en case, fer en case kont sa fidisyer, dir, ou konman fidisyer, mon le ki en right of way i ganny donnen, sa i fer en case devan lakour pour lakour deklare pour dir sa right of way i egziste lo sa bout later, i bezwen fer en case kont fidisyer. Me, ki arive dan en sitiasyon kot sa senk dimoun i deside asize, dir mon pa pe apwent fidisyer? Tou konman demann lekor, swa en sitiasyon kot en egzekiter, fer konmsi ou anvi, ou en dimoun ki ti annan en case kont, ou annan en case, ouswa dimoun ki'n mor, i dwa ou larzan, e ti annan immovable dan son propriyete, e alor en egzekiter i bezwen ganny apwente pour pran son estate. Me bann zeritye deside nou pa apwent egzekiter, nou asize nou. Nou deside pa apwent egzekiter. Lalwa i dir ek ou pour dir, okenn dimoun ki annan lentere, i kapab demann lakour pour apwent egzekiter. Eski mwan konman en creditor sa estate, mon kapab dir mon en dimoun ki annan lentere? E mon demann Lakour pour apwent, akoz si mon vin kot Lakour, mon dir apwent egzekiter, mon bezwen idantifye lekel ki mon pou apwent egzekiter. Eski mwan prezan mon pou dir, be ok, mon le apwent Onorab Henrie konman egzekiter sa estate, me mwan, mon konnen mon pe apwent Onorab Henrie akoz mon pe al pourswiv sa estate mwan. E mon pe fer sa akoz mon annan sa, eski mon annan lentere? Mwan, letan mon gete, mon dir, wi, mon annan lentere, akoz mon annan en right ladan. Me selman, eski i fair pour mwan vin propoz egzekiter estate en lot dimoun, kan mon annan aktyelman something against the estate? Egalman, eski mon pou annan lentere pour mwan al kot Lakour dir apwent en fidisyer dan sa co-ownership? Akoz mwan, mon le en right of way. E bon, e si mon vin kot Lakour, mon bezwen, si mon pe dir apwent fidisyer, mon bezwen idantifye lekel ki mon le apwent fidisyer. Sa, mon krwar, i en bann issue ki nou devret pe mazin lo la pli tar. Lekel ki pou, letan nou pou koz lo lentere? Lekel ki pou annan lentere? Akoz mwan osi pa, sa dimoun, mon krwar i annan lentere, akoz i pe dir, be gete, napa en fidisyer la. Sa senk co-owners, zot asize, zot pa le apwente, e mwan, mon pa kapab fer case kont zot, akoz prezaman zot right i sipoze ganny reprezante par en fidisyer. Eski mwan, mon kapab vin kot Lakour, mon dir mon le apwent en fidisyer? Ki mon krwar, wi, parey mon'n dir pli boner, be eski i fair pour mon prezant menm sizer ek Lakour lekel sa dimoun? Vwala. Ok. Pran dezyenm parti, pye koko. Non, me sa dimoun pou bezwen ki'n ganny tape ek pye koko pour i kapab claim kont sa owner. Claim domaz kont sa owner. Non, me lalwa i dir spesifikman, si in tonm ater, letan i ariv ater ki pour mwan. Letan i ankor anler, egzakteman, ou pa kapab kase, letan i ankor anler, ankor pe desann. E pa ankor, sa, letan i tous ater. Mr Chairman. Yes. Si, ankor enn fwa, zis pour benefis nou menm, nou, premyerman, e apre, bann dimoun ki pe ekoute. Sa ava bon pour sa de avoka fer kler kisisa en egzekiter, kisisa en fidisyer. Parski sa mo fidisyer la, i pe sorti konman fisiter. Ok? Zis konmsi, eklersi sa, pour ki tou dimoun ki pe swiv sa bout la, i ava lo. Ou le fer, Onorab Georges? Mersi, Mr Chair. Mr Chair, i paret mwan, ler dezennen pe aprose, nou pe koz lo koko, nou pe koz lo fisiter. Egzekiter avek fidisyer, se de konsep ki egziste dan bokou pei lemonn e ki'n ganny entrodwir dan nou kod par Profeser Cloros an 1976. I pa ti la. E i pa la dan kod franse, dan kod morisyen. Konsep sa se, olye annan en transmisyon direk propriyete ler en dimoun i mor, pour sa ki konsern egzekiter, sa transmisyon pou endirek. Propriyete pou pas dan lanmen en titer, ki nou apel li an kreol, ki egzekiter, e li apre i pou distribye sa propriyete. Donk, i annan en step ant. Alor, annou regard rezon. Anba nou kod, ler en dimoun i mor e i kit propriyete deryer, propriyete, immovable property, later, ok? Pa neseserman ler i annan zis larzan labank, malgre ki ou kapab osi annan egzekiter. Be annou pran en konsiderasyon kot i annan later. Ler i annan zis larzan ek zis movable property, dizon en msye i mor, i kit zis en loto avek 5000 roupi labank. Se tou son byen. Sa i pou al direkteman pour bann zeritye. E bann zeritye i annan en drwa pa aksepte sa byen, akoz kekfwa i annan en det lo la. Kekfwa sa loto i vo 30 000 roupi, me i annan en pledge 200 000 roupi ek labank, ou kapab dir, gete, mon pa enterese, mon pa pou al pran en, konpran, en kabri dan sak. So, i donn ou en permisyon pour ou pa pran. Tandis ki avek, ler i annan later, tou sa byen, ki annan later, loto, larzan, shares dan SACOS, etcetera. Me pourvi annan later, tou sa la i ganny met dan lanmen en egzekiter. Sa egzekiter se en dimoun ki annan en lentere, ou plito non, sa egzekiter se en dimoun ki ganny apwente swa dan testaman, swa atraver lakour lo laplikasyon en dimoun ki annan en lentere dan sa keksoz. E annan defwa i en zeritye li menm, annan defwa i en third party. Sa egzekiter, li, son rol i senp anba lalwa. I bezwen fer en lenvanter tou bann byen. I annan en bout later Port Glaud, i annan en bout later La Louise, i annan 5000 roupi labank, i annan en loto. Fer en lalis bann zeritye. Donk, lenvanter, ek en evalyasyon, lalis bann zeritye. Si i annan okenn det, i pey det. Ok? Apre sa ki reste, the net value, la i bezwen diviz swa an akordans avek sa testaman ki sa msye in, oubyen ki sa madanm in fer, swa, si napa testaman, an akordans avek bann regilasyon anba Kod Sivil ki dir lekel ki ganny kwa ler en dimoun i mor san testaman. Ler egzekiter i fini sa job, i fer en executor's accounts pour dir la, la ki ti annan, la, la sa ki mon'n fer avek, nou sinyen, son rol i fini, parey Onorab Hoareau in dir taler, sa i sipoze ganny fer dan en bref dele. I pa devret last forever. Donk, sa se rezon deryer en egzekiter. Avan sa, ou ti bezwen annan en konsey de fanmir. Tou dimoun ti bezwen asiz otour en latab. En bann i Lostrali, en bann parey nou konnen dan nou pei, dan nou sirkonstans, i ti difisil pour fer sa. Donk nou'n met tou sa la dan lanmen en egzekiter ki li i kapab koresponn avek tou sa dimoun e pran sa desizyon. Sa se egzekiter. Fidisyer se ler i annan en co-ownership. Ler de dimoun i annan later ansanm. Swa akoz zot in aste en bout later ansanm, en msye ek en madanm i aste en bout later, zot vin co-owners, swa zot in erite, kat, senk zanfan i erit en later, zot vin co-owners, sa enn premye nou apel li inter vivos, akoz i pandan lavi, sa enn dezyenm nou apel li mortis causa, apre en lanmor, akoz lakoz en lanmor. Swa apre en divors, ler en madanm i ganny en par dan byen son msye e i vin en co-owner. Dan tou sa bann sirkonstans, Lalwa i dir ki si ou anvi deal avek sa later, ou anvi vann en later ki dan co-ownership, oubyen ou anvi fer en lot keksoz avek, ipotek li, oubyen donn en bay en dimoun, ou pa kapab fer li ou menm. Ou bezwen apwent en fiduciaire, ki vin egzakteman parey en egzekiter ler i annan en lanmor, se en dimoun ki pe reprezant tou, e ki li i pou annan menm devwar e menm lobligasyon. I pou bezwen fer en envanter, i pou bezwen pran konsantman bann dimoun, e i pou bezwen fer sa ki zot anvi fer avek, e apre i pou bezwen rann zot en kont lo ki mannyer i manage sa propriyete. Donk vwala egzekiter fidisyer. En sel keksoz ki nou bezwen azoute, se ki fidisyer i la pour deal avek propriyete antye. Sak co-owner i kapab deal avek son par li menm. So mon kapab, si mon anvi vann en later ki Onorab Churchill Gill ek mwan, nou annan sakenn lanmwatye ladan, nou le vann avek Onorab Ramkalawan, nou kapab fer li dan de fason. Nou kapab apwent Onorab Waven William konman nou fidisyer, li i vann, apre i partaz larzan ant nou de, oubyen mwan mon vann Onorab Ramkalawan mon undivided half share, li i vann son undivided half share, Onorab Ramkalawan i ganny later an antye. Mersi. Mersi Onorab Georges. Onorab Sandy Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonzour ankor enn fwa. Mr Speaker, Onorab Georges, letan in fini taler, avan i koze presedan la, in fer resorti en keksoz ki mon ti pe mazin lo la an relasyon avek drwa siperfisi. Kot ou'n mansyonnen pour dir letan Onorab Georges in donn Onorab Arissol le drwa siperfisi pour reste sa landrwa, mwan mon kapab vann sa avek Onorab Lemiel ki obor mwan. E Onorab Lemiel, li mon mazinen i kapab vann sa avek Onorab De Letourdie, e sa i ale ziska leternite. So mon ti pe mazin en kestyon, eski i byen, kekfwa dan lesans kot letan Onorab Georges i santi pour dir pe donn mwan le drwa siperfisi parski in kontan mon fason fer, mon fason viv, eski prezan ler mwan mon vann sa, sa drwa ki'n donn mwan avek en lot dimoun, eski li konman sa dimoun ki'n vann mwan sa, ki'n donn mwan sa drwa, mwan mon'n vann sa, eski ou konman Onorab Georges ou annan drwa konteste sa, parski Onorab Lemiel ki vin reste la dan mon plas, i anmenn en bann dezord, i dan drog, i fer tapaz, e i disturb lezot vwazen. Sa i mon premye. Sorry, Onorab Lemiel. Dezyenmman, mon ti a kontan, bomaten, en kantite size ki'n koze lo PUC. Mwan, mon ti a kontan zis dir, kekfwa dan sa travay ki nou pe fer la, lafason ki nou pe negosye, lafason ki nou pe konsilte kanmarad, mwan, mon krwar kekfwa PUC, a lavenir, kekfwa si nou ganny sans get en kou son akt, kekfwa PUC osi ti ava byen dan son travay ki i fer, si i konsilte manm piblik. Annan sa konsiltasyon, parey i egziste ozordi kot bann lotorite distrik, letan pour demann wayleave dimoun, ki mon aprann dan Lalwa napa wayleave, me selman annan en papye wayleave ki pe pase, ki nou pe sinyen, mon konnen ki nou pe sinyen, si wayleave menm. Me i annan sa konsiltasyon. So mon mazinen ki PUC osi, dan son lapros, i kapab annan sa konsiltasyon kot i pa zis vini pas, pa met en poto dan milye ou later oubyen pas en difil ki koup ou later an de, ki finalman ou pa kapab fer konstriksyon. Sa i mon kontribisyon. Lot pwen ki mon ti a kontan koz lo la, se letan mon tann Onorab Georges koze, Onorab Hoareau koze an relasyon avek kwa ki nou kapab fer konman bann sitwayen vin devan lakour, i bann keksoz dous lo labous e tre fasil letan ou ekoute. Me malerezman, ler ou ariv ankour, i annan en pake seri problenm ki vin avek. Mwan, mon ti pe mazinen kekfwa, dan sa travay ki nou pe fer, si pa ti ava byen annan en lakour spesyal ki deal avek drwa siperfisi, avek sa dimoun, par egzanp, ki son brans dibwa, son brans fiyapen pe tonm dan mon lari, ki pa pe koupe. Kot letan ou al ankour, sa ziz pa get Onorab Hoareau dir ek li, oubyen Onorab Georges, be la kan nou kapab met sa case la? Onorab Hoareau pou dir, be mwan get en kou dan mon diary, Madanm Order, be la nek semenn prosenn. Onorab Georges pou dir li, be non, be mwan, mon semenn prosenn mon plen, be anvoy mwan dan 6 mwan. E sa dimoun li, fiyapen kontinyen fer domaz lo son propriyete ziska ler nou rezwenn ankour. Mon pe zis propoz sa. Dernyen pti leklersisman mon ti a kontan gannyen. Mon kontan letan Onorab Georges in koz lo bann propriyete ki annan Port Glaud, in mansyonn Plaisance, e Onorab Loizeau in koz lo la kot ozordi nou annan nou en seri fanmir ki pe reste lo en propriyete, kot manman ti reste la. Prezan finalman tou bann zanfan sakenn in konstri obor. Sa i en legzanp. Oubyen i en legzanp kot manman ti reste ek papa, kot nou apel lakour lafanmir. Prezan finalman tou zanfan sakenn zot in ale, zot in al konstri pour zot. Prezan lakour lafanmir i la li, abandonnen. En zanfan i deside dir, be get sa lakour lafanmir nou kapab rearanze, enn nou pti zanfan oubyen nou menm nou kapab pas vakans, servi li. Donk tou bann lezot zeritye, personn pa enterese. Dir, ekout la, mwan mon annan se mwan, mon a fer al depans larzan pour al konstri en lot. Sa i enn. Prezan lo menm sitiasyon, parey Onorab Hoareau in dir ek nou, i annan sa ki nou apel co-owners. Kot en dimoun, en zanfan i kapab deside dir, be get sa, mwan mon ava al ankour anba immovable property pour mwan demande ki i annan keksoz ki ganny fer. I annan en zanfan ki vini, ki al fer tou sa case ankour, akoz larestan pa enterese. I ale, i al pey son case, i fer tou bann depans, i menm rearanz lakaz papa, i met an ord, i met zoli, in prop. Ler sa dibwa drive, ou'n kapab fer meb avek, prezan tou dimoun i koste obor, parski i osi i en zeritye, mon annan par ladan. Selman i pa ti enterese pour al ankour pour fer bann depans, pour aranze. So konmsi, en pti pe lide, silvouple. Mersi bokou. OK, Onorab Georges. Nou partaz sa seri kestyon. Mon ava pran de. Enn se ou dernyen kestyon, Onorab. Regard lartik 555. OK, lartik 555, i donn en serten seri posibilite pour en dimoun ki konstri lo later en lot dimoun, tel parey ou en zeritye, ou al repar gran kaz ou paran, apre lezot i vin rod en par ladan. Sa i donn en serten kantite posibilite pour ou retir ou larzan, pour ou reganny larzan ki ou'n invest ladan. E si ti napa 555, ou ti a tonm anba unjust enrichment, akoz ankor enn fwa, ou'n anrisi patrimwann en lot dimoun a ou lapovrisman. OK, alor ou ti ava kapab ganny sa. Ou pa pou ganny plis drwa, akoz ou drwa i fikse anba lalwa, me ou a kapab rekouver ou lenvestisman. Sa se pour sa enn. An sa ki konsern drwa de siperfisi, mon krwar presizeman sa pwen ki ou'n leve, i en pwen tre enportan ki nou pou bezwen pans lo la ler nou deside si nou pou fer drwa de siperfisi vin en drwa transmisib, e therefore ki ou kapab vann, e end up avek Lonorab Lemiel, ki ou pa ti'n plan pour annan konman ou vwazen lo ou later, pour pran en legzanp. Or, si nou pou fer sa ki pe ganny propoze la, ki nou fer li vin en drwa ki kekfwa transmisib, me ki ou pa pou kapab vann, ki ou fer li vin en drwa en pti pe parey sa ki nou pe esey fer la, en drwa personnel. Me problenm avek lalwa, se ki swa i en drwa personnel, swa i en drwa reel. Si i en drwa personnel, i zis pour ou. Si i en drwa reel, i larz, ou kapab fer sa ki ou anvi avek. Alor nou pou annan sa problenm. E mon krwar se en pti pe dan sa loptik ki komite in dir, ben, annou kree li par en agreement, par en kontra. Sa agreement ki pe konstri en drwa de siperfisi, i ava met tou bann kondisyon ladan. Lekel ou kapab vann avek, si ou kapab vann, si ou pa kapab, etsetera. Sa se en lentansyon, lentansyon i bon, me mon dakor avek Lonorab Hoareau ki i pou anmenn en serten konpleksite e konplikasyon ki nou pa pou anvi. Sa de kestyon. Kekfwa Lonorab Hoareau ti a kontan reponn lezot. Si ou kapab rapel nou, Lonorab. Lezot, pye friyapen. Wi, wi, wi. An konplikasyon lakour. A wi, konplikasyon lakour, mon ti a kontan fer en propozisyon. E i vre sa ki ou dir. I vre, me ou war, i annan de fason pour fer. Enn se kree en lakour spesyal, ki nou tante pour fer, E lot se en kree en ziridiksyon spesyal. Tou sa bann keksoz nou kapab fer parey Langleter, bann lezot pei fer, zot apel li en summary jurisdiction. Setadir ki Lakour i deal avek vit, dan en fason annan defwa personnalize, san ki ou antre dan bann tralilala, kontestasyon, dezan, etsetera. Alor kekfwa, pour en serten nonm keksoz, nou kapab fer sa ki ou apel en summary jurisdiction, pour fer ou kapab ganny en rekour vit atraver Lakour, san ki ou bezwen anmenn en kantite levidans, ou kapab fer li lo affidavit, bann keksoz koumsa. After all, si annan en dimoun ki, Judge Judy, si annan en dimoun ki, si ou pe demann en dimoun koup son pye dibwa, koup son brans dibwa ki pe antre lo propriyete, ou devret kapab fer li lo en affidavit avek en pe portre ki montre, ou konpran? E ki si lot kote napa en gran defans, Lakour i kapab zis deal avek san ki ou bezwen pas atraver prosedir normal. Judge Sebastien. Wi. Bon, Onorab Herminie. Thank you, Mr. Chair. I will ask my question in Creole due to it's coming from a constituent. Go ahead, Onorab. Dan leka ki en dimoun i pe reste lo en later plis ki 20 an, e sa later pa pour li, e in bati lo sa later, sa later i kapab prive ouswa gouvernman, eski i annan okenn drwa lo sa later si en dimoun sorti pli lwen, i vini, i vin konteste, prezan i pe vin build lo la? Mon dezyenm kestyon i regarding right of way. Si en dimoun i donn en right of way, let's say motorable right of way, e i donn 3 met, me topografi later pa permet sa lot dimoun kapab fer sa akse, ki arive dan sa ka, ki Lakour pou deside dan sa ka? Mersi. Onorab Basil Hoareau. En dimoun i reste lo later pour 20 an, i kapab later prive oubyen gouvernman, ki son drwa. Eski sa propriyete in bati lo la, sa propriyeter i vini met li deor oubyen gouvernman i met li deor? OK. Well, an relasyon ek premye kestyon, i tou depan. Eski sa dimoun letan ou dir in bati, si in bati san konsantman personn, savedir san konsantman sa dimoun ki ti own sa later a le moman ki ti fer, ki in konstri, si in fer sa ki nou apel sa en trespasser, then apre 20 an, i kapab claim prescription, acquisitive prescription, savedir ki pou dir mon'n acquire ownership of sa later. Me i annan keksoz ou bezwen konpran. Fer konmsi, i pa vedir acquire, si ou annan en parcel number, en parcel of land, ki li annan sis arpan. I pa vedir ou'n acquire sa sis arpan antye, akoz ou'n mont lo en bout later. Si ou'n mont lo en bout later, ou'n mont lo en 1000, par egzanp, 1000 met kare, e ou'n konstri ou lakaz, e an relasyon ek sa 1000 met kare, ou'n behave konman owner, ou'n plante, ou'n fer bann keksoz pour 20 an. Ou a claim ownership of sa 1000 met kare an relasyon avek ki ou'n act konman as if you own that land. Sa ou a ganny preskripsyon. I pa vedir akoz ou'n mont lo en bout parcel, ki ou ganny parcel antye. Ou war? Sa i enportan sa. E vedir, sa vedir, wi, si ou'n ganny san konsantman, ou pou ganny sa bout later ki ou'n okipe. An relasyon ek ou dezyenm kestyon, ou dir ek nou pou dir, OK, ou'n ganny en right of way volonter, sa dimoun in, ou vwazen pare pou donn ou, me i pa physically possible pour sa, pour konstri. Then, ou annan en issue parey avek sa lashet de pasaz, parey Onorab Georges pe koz lo la. Then, ou annan en swa. Ou avek ou vwazen kapab reasize, gete kot sa lashet de pasaz pou ganny located. Ouswa si i pa pe dakor, then, ou pou bezwen anmenn en case an kour pou demann en right of way. So, si lo sa later i posib pou ganny en motorable right of way, e then Lakour i ava donn ou. OK. Dan ka ki mon pe dir ki mon pe persiste, mon dir mon donn ou 3 met ki Lakour in demande, be mon pa pou kapab donn ou plis ki sa, vi ki mon annan devlopman dan lefitir. Wi, me non, be 3 met, i pa vedir pou dir ou kapab donn mwan 3 met dan en kap ros. Ou Bezwen donn mwan trwa, sa ki dir ou sufficient. I dir ou, the keyword i dir ou sufficient. Sufficient. Me i pa pou sufficient akoz ou'n donn mwan dan en landrwa ki i enposib. I enposib. Bezwen donn mwan kot mon kapab egzers sa drwa. Akoz ou pe donn mwan en drwa ki ou pe zis pey lip service tou. Ou pa'n donn mwan konmsi. So, ou pou kapab al ankour. Apre, keksoz, mon pa konnen, keksoz petet food for thought, Onorab Georges. Mon ti pe mazinen, mon pa konnen si nou pou al tro lwen, sa petet en keksoz ki nou kapab konsidere. Nou konnen, e nou'n dir sa pour dir en right of way ki ganny war lo en cadastral plan pa en right of way. E i annan bokou rezon, i annan rezon deryer sa, se ki akoz parler ou al kot biro later, letan ou get lo rezis, rezis ki donn ou lenformasyon. Si i annan encumbrance, si i annan en 3 meter right of way lo sa later and so forth. Ouswa si ou pe get lo later ki ou pe al aste, ou pou war pour dir i annan en serten benefis, beneficial rights, lo en lot later, la ou war pour dir, savedir sa later ki ou pe al aste, i annan en right of way lo en lot bout later. E se sa ki nou'n dir toultan pour dir cadastral plan pa donn ou right of way. Me nou konnen osi pour dir anba Town and Country Planning Act, letan ou annan subdivision of a parcel, Planning i ensiste pour dir sa bann later ki pe ganny enclave, i bezwen ganny right of way an relasyon lo sa bann bout later ki pli pre ek semen. E sa i ganny kree, se sa ki bokou lo fwa lo cadastral plan nou war sa bann right of way, sa akoz Planning ki'n ensiste. Eski nou pou kapab petet kordin, marye sa de dan en fason petet, war en fason pour dir be gete, letan Planning i fer sa, then, akoz Planning i fer sa at this stage kot i donn planning permission to subdivide. Me at this point in time, parcel number pa ankor ganny allocated as such lo sa bann parcel. Pour dir letan sa i ganny fer, pour dir sa dokiman i bezwen ganny transmit kot biro Land Registration, Land Registrar. E li prezan, i pou bezwen fer antre. Letan i war pour dir 3 meter right of way, li fer antre sa dan register konman encumbrance. Sa, eski sa pa en solisyon? Nou met sa dan en fason legal pour dir pa zis reste lo plan, me i ganny anmennen lo register, e la sa i ganny kree. Akoz si ou war Planning in donnen, akoz Planning i war pour dir sa semen i physically possible. Ou war, sa eski pa en solisyon ki nou devret pe mazin lo la? Mon krwar i en tre bon solisyon akoz i ava evit en kantite problenm dan lefitir. Be i annan en lot solisyon osi ki nou kapab annan defwa mazin lo la. Nou'n dir en right of way isi, mon'n repete bomaten, i kapab ganny kree zis by agreement ek by court order. Langleter, par egzanp, i kapab ganny kree par preskripsyon, si ou'n servi en right of way pandan 20 an. Isi, nou'n dir son lasyet de pasaz i ava ganny preskri, me ou bezwen al an kour oubyen by agreement. Ler lakour pou donn ou en right of way, i pou pas lo sa lasyet de pasaz akoz ou'n servi li pandan 20 an. Me i pa en long step pour konverti en asyet de pasaz an en drwa preskriptib. So, sa osi nou kekfwa nou devret regarde. I pa akoz toultan nou'n fer li koumsa ki fodre la ki nou pe regarde, ki nou kontinyen fer li. Alor, mon mazinen annou pran sa de not pour nou diskite anmezir ki nou pe vini. Professor, you got the idea? Yes. Whether the customary, whether what's on the plan and then used should, yeah. Okay, thank you. Upon the opening of a register, that is the subdivision. Onorab Sophola. Mr Chair, zis pour reponn sa ki Onorab Hoareau in dir, apre 20 an, sa dimoun i kapab claim sa drwa pour li. Me si en dimoun in antre ilegalman lo en later san permisyon, in konstri, e pandan sa letan, i annan case an kour lo sa later ki'n konstri. Eski sa dimoun i kapab claim apre 20 an pour ti pour li? Mersi. Repet en pti kou, Onorab, sorry. Sorry. Nou pe diskit en lot keksoz. Lo sa laspe ki Onorab Hoareau i fer dir, apre 20 an ki sa dimoun in reste la, i kapab dir pour li. Me dan menm senaryo, en dimoun i antre dan propriyete, i build. E sa propriyete, an se moman, i an kour, i annan en case going on lo sa later. Eski apre sa dimoun in fer 20 an, i kapab dir sa i pour li? Onorab Hoareau. Non, spesifikman sa ki ou'n demande, Onorab Sophola, non, i pa pou kapab akoz nou apel preskripsyon in ganny interrupted. Akoz moman ki en case in ganny file, si ou fer konmsi ou'n ariv 18 an, i mank ou 2 an pour ou ariv pou ariv 20 an, le moman ki case i ganny file, interruption in arive la. Savedir in aret marse la. In aret marse, sa preskripsyon. E ziska ler case i fini ankour, i pa pou kapab, sa gift i pa pou kapab krwar. Unless ki letan case in ganny fer, in fini ganny 20 an. Si in fini ganny 20 an, dimoun i kapab claim. Me selman keksoz zis pour fer en pti, petet en misunderstanding. Letan nou dir ou acquire by prescription, i pa vedir zis ler ou menm ou dir mon'n fini acquire, mon dan 20 an, sa. Ou bezwen al ankour pour lakour deklar ou konman owner. E ou a servi labaz pour dir mon'n occupy for 20 years. Vwala. Se sa larepons. OK, mersi Onorab Basil Hoareau. Onorab Andre. Mersi, mersi, Mr Chair. Mr Chair, premye kestyon se lo sa sis arpan later ki Onorab Hoareau in dir, si ou pe okip 1000 met kare e ou'n servi sa 1000 met kare konman ou fer zardinaz, ou'n okip, ou'n fer li, e sa i vin pour ou par preskripsyon. Me mon krwar i annan sitiasyon kot nou bezwen gete, menm si sa dimoun pa'n okip sa landrwa toulezour, me in servi sa area konman en landrwa pour li al fer en pti hike, pour li al fer piknik. Ou konnen, konmsi in servi sa lespas antye li. So, mon krwar sa i ava en keksoz ki bezwen ganny konsidere. Dezyenm kestyon se, mon'n ganny sa letan mon ti pe asize la. Kot lanrezistreman, i annan en pwen ki zot pe demande, ki zot dir zot pa vwar dan Lalwa, menm si zot tonm anba Attorney General. Si en dimoun i annan en later, en paran i annan en later, ek en lakaz lo la ki'n fer, me prezan, sa paran i oule transfer sa lakaz, me pa sa later, lo enn son zanfan. Kot zot, zot pe vwar sa, zot pe ganny sa difikilte, ki, how do they go about this? Akoz it's not the property, it's not the land that is being transferred, but it's only the house. So normally when we do a transfer, it's the land and house comprised in the above title. So this is one issue that they are asking. The second one is, the third one rather, is if somebody has a usufructuary interest in a property whereby they had transferred that property to the child or to another person, to a third party, but they have kept the usufructuary interest. I was discussing this with Honorable George during break time. And now the bare owner goes to the bank to get a loan, and when he's mortgaging that property, the difficulty remains that whether both the bare owner and the person with the usufructuary interest should give their consent for the property to be mortgaged, because in case, let's say, the son or the child goes and mortgages that property and then subsequently doesn't pay the loan, the bank would come in to foreclose the property. And now the old mother who's got the usufructuary interest on the property finds herself homeless. Now, the other issue, the other question, the fourth one, is I have not seen it in the law. I don't know whether we should put it there. Anyone who's appointed an executor, the court only appoints. But the court doesn't say whether that person should be remunerated for their services. Okay, so this is something that a lot of instances somebody feels compelled. You see, because we have the duty is to have an inventory. So I do an inventory. I work hard for 3 months. It's not for 5 years, as Honorable Hoareau said. I work hard for 3 months. I do the inventory to show. But there's no issues with regards to whether I should be paid or not. This is one. And last one. That should be it. Okay, thank you. Thank you, Honorable Andre. Any one of the two lawyers want to tackle the three, four issues? Honorable Basil Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, an relasyon avek preskripsyon, mon krwar Onorab Andre in fer en sizesyon ki'n dir pour dir eski si en dimoun in ale, in in servi en landrwa, par egzanp, pour fer piknik en pe letan, eski nou devret donn li preskripsyon? Mon pou dir non, pa devret, akoz preskripsyon se ki letan ou'n behave as the owner. Ou'n fer tou keksoz ki en owner i kapab fer, me selman ou pa ti owner. E ou'n fer li san konsantman sa owner. So nou bezwen fer li avek ownership, ou'n exercise ownership in relation to the land. De facto ownership. So mon krwar pa si nou pou kapab, dan en sitiasyon koumsa, dir pour dir sa dimoun i pou annan, i pou kapab ganny drwa lo sa later. An relasyon transfer, be ou pa pou kapab transfer lakaz, zis lakaz tousel. Akoz Land Registration Act i dir ek ou, ou pa kapab transfer part of the land. E la, e fason ki Land Registration Act i define land, i dir ek ou later, including the building ki lo la. So si ou pe transfer zis sa building lo later, ou pe transfer zis part of it, and the law is clear, you cannot do that. Ki ou kapab fer, sepandan, se ki ou kapab kree en drwa de siperfisi, ou dir, gete, kot sa lakaz i sitiye, mon donn ou right lo la. E sa pou permet nou la prezan, klerman. E ki avan, still ou ti kapab fer li, e nou ti fer li by derogasyon to lartik 553, me la, nou pe fer li expressly dan 554. So, nou pou kapab fer, ou donn sa dimoun, ou donn sa zanfan en drwa de siperfisi lo sa surface kot sa lakaz i sitiye. So, i annan en solisyon an relasyon avek sa, Mr Chair. OK. Wi. Apre? Akoz mon krwar, Onorab Hoareau, si ou permet mwan, en lakaz lo en later, i kapab annan de propriyeter. Sa lakaz pour en dimoun, sa later pour en lot dimoun. Sa i posib anba nou lalwa, akoz lartik 505, en derogasyon anba lartik 553. Lot issue, si letan ou pe fer, ou pe donn en ipotek lo en later, en charge, eski ou bezwen konsantman sa usufruct? Non, ou pa bezwen. Ou kapab fer li san konsantman sa usufruct. E sa usufruct, i pa neseserman i perdi son drwa li. Sa dimoun letan li pe sa, i pou bezwen subject to the right of that usufruct. E ou usufruct, ou annan letan ki i annan bann notification ki pe ganny donnen, ou pou bezwen ale fer sir ki ou drwa i ganny notifye, ki lakour i aware pour dir ou annan en drwa, e sa drwa, sa vedir sa propriyete pou ganny vann, i pou ganny vann subject to that usufructuary interest. An relasyon avek eski sa dimoun i kapab ganny remunerated? OK, i pa pou ganny peye. Lalwa pa dir pour dir i pou ganny peye, unless ki dan son lapwentman, i mete pou ganny peye. Me bann cost ki li in incur, lartik 1034 Civil Code prezaman, ki mon pa konnen si nou pe kit li, me selman double check si nou pe kit li la. Dan nou prezan Civil Code, i dir, ekout, tou bann cost ki ou'n incur, necessary expenses, dan ou desarz ou responsabilite, ou pou kapab. Ben, i kapab ki letan sa dimoun i apwent ou, par egzanp, konman en testamentary executor, dan son testaman i dir pour dir, mon le X amount dan mon estate i ganny servi pour pey egzekiter, or likewise, si i annan aplikasyon kot lakour, lakour li i kapab ganny fer. E wi, 1034 dan nou present Civil Code, in ganny transported dan, pareyman dan proposed Civil Code. Mersi, Onorab Basil Hoareau. Bon, deba i ris, deba i kapab kontinyen, kontinyen, me nou pou bezwen bouze. Dan lapremidi, nou pou bezwen pran book 3, me apre, i annan, mon krwar toulede avoka, i annan serten pti propozisyon pou ganny fer vizavi bann lartik dan book 2. E mon swete ki nou a kapab fer sa ase vit. Bann propozisyon ki nou a kapab konmans tackle book 3, akoz book 3 osi tou, i annan bann size ki enteresan. Mon pe dir sa akoz nou pe sey aim pour nou, se sa rezon ki nou pe dir, annou regarde si nou, annou aksepte la, annou tonm lo en konsansis, si, ki ler nou pou retournen. Dizon, la nou pe break, nou retournen 1 er edmi, me nou a donn ase letan, at least nou donn 1 erdtan SBC, ki kapab pas son bann progranm, son nouvel, son lanons, e nou retournen 1 er edmi pour nou kapab tackle, e 1 er edmi, petet nou al all the way ziska 3 er edmi, 4 er. Mr Chair. Yes, Honourable. Eski, mon konnen ou pe koz book 3, ou pe, me lefe ki, the fact that the professor will be with us until 3:30, and the issue of succession is high on the agenda. Maybe in the afternoon, we focus on succession only. And we come back at 1:30, if I may propose. We've got proposals from both lawyers with regards to book 2, whether we'll take those proposals or whether the proposal will come in writing to the committee. Yeah, we can take, yes. Okay, okay, good. So, yes, Honourable De Commarmond. Mr Chair, mon sizesyon i sa. Mon konnen profeser pa pou ek nou, the professor will not be here after a certain time. So, but nou, sa legzersis ki nou pe fer, i telman ris, i telman en bon legzersis. Mon sizere ki some other time, dizon semenn prosenn oubyen whatever, nou dedye ankor enn de zour pour nou kontinyen petet lo bann amannman ki nou'n fer, ouswa lezot issues ki ankor, ki nou pa ankor ase eksplwate, akoz i annan telman konsern deor, bann ka ki dimoun pe sey donnen pour nou kapab donn en leklersisman. Mon ti ava voudre ki nou war en moman, I mean, nou annan ase dimoun konpetan, malgre kekfwa nou OK. Mersi. Mersi, Onorab. Mon krwar pwen i bon. Sa i en konsern ki'n leve par plizyer Manm, eski nou aret la, oubyen eski nou kontinyen? Me selman mon zis anvi warn tou bann Manm. I reste nou 3 semenn dan nou kalandriye, e mon anvi dir zot pour dir, san ki le de leaders i enterveni, ki sa 3 semenn ki devan nou, i plen. I plen akoz, wi. Me ler mon pe dir 3 semenn, ou pe dir pa bann zour Lasanble, nou pou kapab, mon pe zis warn zot pour dir avan nou al recess, nou riske pe war nou dan en semenn pe sit trwa fwa. Zis mon met sa devan zot, akoz nou annan bokou manze lo nou lasyet, e nou anvi dizer sa bann manze avan nou al dan recess. OK? So mon met sa devan zot. Mon met sa devan zot. OK, we will break. We will break now and we will come back. We will resume at 1:30. Thank you very much.